Pa 2022 nos ta tin diferente retonan dilanti sigur. Den aña 2022 e retonan sigur ta retonan pa si nos partiera den parti di e sektor di empleado públikonan i na nos tur sa ku ta tin e parti di e inkorting di e 12,5 ku a introdusí riba e empleado públiko, manera nos tur sa pa e motibu ei dor di e liquiditeitssteun ku Hulanda a duna Kòrsou, nan a pone sierto medidanan ku ta ku mester bin un rekorte di 12,5% riba e arbeidsvoorwaardennan di e ambtenaar. Pero manera nos sa, ta e aña aki Staten a pas'é kaminda nan a pasa e lei di normering topinkomen, kaminda ta trese dilanti ku ora bo pasa e lei ei, e 12,5% tambe ta wòrdu eliminá. I nos ta wardando awor ku e landsbesluit kaminda gobièrnu lo bai eliminá e 12,5% pasobra el a pasa den Staten e lei normering topinkomen, manera Hulanda mes a indiká ku manera bo pasa e lei normering topinkomen, por eliminá e rekorte di 12,5% tambe. Esei ta un kosnan sigur sigur ku nos komo sindikato ABVO nos a bringa henter aña 2022 pa nos por logra esei. Awor ku nos ta bezig pa haña bèk ku loke empleado públiko ta tin derecho riba dje, manera e loontrede di 2018, loontrede 2019, indexering tambe mesun kos di 2018, 2019, ke men ku ta eseinan nos lo sigui bringa pa sigur den aña 2023. Pa loke ta trata e overheids NV na overheidsstichtingen, manera nos tur sa, eseinan ta e ora e CAO vense, nos ta traha duru pa nos por negoshá un CAO nobo. Ke men nos tin diferente retonan ku nos tin nos dilanti tambe, nos tin parti di formashon sigur den 2023, ku pa nos ta hopi hopi haltu, sobre ora bo tin un miembro formá, e un miembro eduká. Ke men riba esei tambe nos lo bai traha masha hopi mes tambe. Nos lo bin ku sierto gimmicknan tambe pa nos miembronan, pa nan keda pendiente ku ta konta zowel pa Kòrsou, Boneiru i Sint Maarten, kaminda e miembro lo por gana premionan fabuloso tambe ku nos lo bin kuné. Ke men ku den e brindis ku nos tin e djabièrnè na Kòrsou, nos lo anunsiá tur e plannan, tur e kosnan ku ABVO ke bai realisá den aña 2023, anto e ora ei e miembronan tambe lo haña sa kiko nan ta e ora ei.